platicarles que me ha salido el piso de Sprout 5 veces seguida. Apareció en el piso 10 y vamos en el piso 15. Y apareció. Apareció Twisted Pebble en el piso 12 y ahorita en el piso 15 apareció la B y el Sprout. Y la verdad, vamos muy bien. Yo espero completar la maestría. Ay, bueno. Dandy, ¿por qué estás estafando? Hace rato nos diste los botiquines y un... ¿Cómo se llamaba? Y una bendita. ¿Por qué me estás estafando ahora? ¿Otra vez, ve? No lo puedo creer. Ve y apagón. Vale, cheto. Ya dije que esta máquina está genial. No sé por qué lo estamos haciendo. ¿Quién más? ¿Quién más está, por favor? Por favor, dime que no está. Por favor, dime que no está ese Roger. Bueno, solo hay 3, entonces ya está B, ya sabemos. B, Loy y el Roger. Está fácil. No como hace rato que estaba B y Sprout. Qué bueno la luz. Mi hermana, no puedo creer que tengo mejor internet en un carro que en mi casa. Bueno, no importa. ¿Qué pasó? No me digas que se va a salir. Se mata. Se mata. Yo sí puedo, yo sí soy. Voy por mi chocolate y por mi arena. Ya voy, Chinis. Te dije que cuando me mataran. Cierran que ahorita me matan. No puedo creer que salió B, Sprout y Pebble antes que el Squirm. Esto no puede ser posible. El Squirm main no es raro. O sea, los mains parecen raros y los raros mains. O sea, el Squirm parece main en lugar de raro. No sé pronunciar la R, perdónenme. Ay, no. Ay, güey. Por ahí va a ver. ¿Cómo es posible que la pueda ver? No, qué bien. Sí, ya me dio. Ya vale, cheto. Sí se puede. Sí se puede, sí se puede. Sí se puede, confíen. Confíen en mí. Confíen en mí de que sí voy a pasar este piso. El siguiente. ¡Chirimpo! Yo pensé que solo... No manches, ya son 4. Ya vale, cheto. Yo me puedo comprar los 3 skins de Pebble.
Una máquina. Faltan 3. ¿Dónde estarán? Ayuda. Uy, ¿Qué pasó, chicos? No me digas que es máquina de correr. aquí creo que están tus lentes y voy a centrar en ellos. Vale. ¿No se rompe? ¡Sí se rompen! No, creo que aquí no están. Ok. No, sí, creo que. Ok. Ya se lo van a faltar 2 máquinas. ¡Ayuda! ¿No te mataron? No. Sigo aguantando. Para el piso 16. Nos estamos acercando a mi piso máximo, el 18. Me voy a morir, ¿verdad? Ayuda, Dios mío. Bien. Eloy. El Luis. Estoy odiando a Yata. Tenía medkit bendita, de las que había vendido el Dandy. Y en un solo piso que estaba Yata, me tuve que gastar todo porque me estaba matando. Pi. Lo bueno es que tengo 4 vidas, aunque me quedan 3. ¿Dónde está la máquina? Chirimpo. Chirimpo, soy yo. Chirimpo, soy tú. Soy tú, Chirimpo, no me tienes que matar. Soy tú, porque estoy odiando a todos en este momento. Yo pensé que me había visto B. Patricia Estrella de Pascua. Vean, aquí está Bob Esponja Conejo. Por favor, dime que no es de... Ay, ya sé. Aparece solo la cajita de Pascua porque yo no le veo nada diferente. Es un Patricio normal. Ya voy, Chinis. Ese te Ya voy. Este Patricio está muy bueno, sabe huevito Kinder. ¿Qué? Este es un huevo de dulces ácidos de Pascua. Aquí están los huevitos, pero vamos a abrirlo. ¡Sobrevive! ¿Quieres que pruebe? Son iguales. No, gracias, no quiero morir. Vean esto, es un spray para estar súper ácido. Aunque esos 50 puntos más me harían mucha falta. Pero no me quiero morir, voy muy bien. Por favor, no, otro pavón no. Otro pavón. Aquí voy. Pero antes tienes que suscribirte ya mismo. Los conejitos bebés, porque a mí sí. Si apareció aquí este Chelly, estoy segura que me va a matar. También. Me van a matar. Bueno, ya, chao. Dios. Llegué al piso 17. Sí. Bueno, ya, bye.